How you doing, Sebastian? Tell No us. pongas el flash, anda, abajo. No, no tiene flash. Yeah. No pongas el flash, Dios. Yeah. Es un Tell me, loco. Miriam, how you doing? Oscar, how you doing? Quita el flash, tío, quita el flash. Sebastian, tell us what's happening right now. El tío este ha pagado la entrada, quiere entrar y no le dejan. Y en eso está, quiere ir a por su abrigo. Perdón, ¿puedes repetirlo? Que quiere ir a por su abrigo. Y no le dejan pasar, ¿por No, qué? Porque, yo qué sé, habrá fumado, es negro. Quiere ir a por su abrigo y es negro. Quiere ir a por su abrigo, pero Y no es le dejan negro, entrar. tío, es negro, menos mal que no es gordo, porque si Está no, fumando porro. ya la Si cagábamos. fuese gordo se tragaría el doble de oxígeno que nosotros, ¿no? Si fuese gordo, es que vamos, ni me molestaría en grabar un vídeo, ¿sabes? Un video. Un vídeo. La verdad es que es una putada, tío. Sebastián. Te dejas tu abrigo, te sales a fumar un piti y cuando quieres entrar ya no te dejan quitar el abrigo. A ver, es que, vamos a No ver. es justo, no es justo. Husky. Oscar. Husky. Husky. Husky es un perro. Qué ascazo. Qué ascazo, no. Yo he jugado con un husky y son muy buenos. Husky. ¿Qué pasa? Husky, eres de la misma raza. A ver. Yo soy él y me cabrearía.